Tua thu na phuan dingin a gen nuam ing. Khatna, Zomi sunga i uliante pen minam tuamtuamte tawh nasem khawm a tamzaw pen a zalet sung pen mawk thukhual zenzen in a mipihte aituam gupa dinpih ding sanga mi khempeuh tawh kilem ding vaihawm in a zaletna a bei takte a bei siang kilkel a tamzaw 99% ka mu hi. Tua hi-in ah, Jana sia khoi lamte kuate cihte zong tu laitak amau Kawlgam bup level a nasem ahih manin amau gen ding tua ciang hi. Amau thugen bek ei kizang thei lo hi ci ken mu ing khatna. Bang hiam cih leh mawk thukhual tawh kisai kingah zenzen lo hi tua pen. Tuate ZCD te standpoint ka confuse ahih kei leh kha dongdong nuam ing. Kei telna ah Chin le Zomi peuhmah kikim hi i cih leh leitung bei dong Zomi min tawh Kawlgam ah tazavuan in ah kuaman ciamteh ngei lo ding cin ken a mu zaw hi. Kikim lo hi. Chin, Chin hi, Zomi, Zomi hi. A kibang lo hi ung. Kibang hi ung i cih leh cikmah tan i mai no, i lampi om gente kibang lo hi ung i cih bek leh min hong ciamteh ding ci ken a mu hi. In tua ahih manin ZCD in zong tua man a na dinpih kei mawk uh leh tua Khalkha no ZCD ten MP ngah maw leh, Falam a va ngah maw leh, Thantlang a va ngah maw leh, ngahna nei lo a Tedim Tonzang Cikha teng bek a ngah hi teh i ngahna mun teng lian mah i dinpih ding hi pah hi. A dang pen kaipan nawn lo ding hi hang. Tua khat. Tua ciangin ah, dena i Zomi identity pen, GS pa Go Sawm i a gen pen, tua pen amah gen a telhuai mahmah ka, na ka muhna ah, ei sungah bel Zomi a ngei mate guai cih hi loin, Zomi hihna pen en hi tutu mah in ah statement khat bawl hi lehang, UNO khawngah zum thupi tuamtuam ah tua statement te khak ding hi ciangin legally a tuate hong kiciamteh ding hi cihna hi in ah, ei sungah Zomi hi le hi loh thu hi hi nawn lo hi cin ken a tel hi. Tua ahih manin tutungin en tua statement bawl kei maw leng UNO ah en i lai khawng a bang khawng i piak teh statement te pia leng Zomi hihna ei kiciamteh hang. Pawlkhat ten bel sin ni dan in ah Sen salai khawng zong tua Zomi cin gelgel kul lopi Zomi khin ta hi veng ci mawk hi. Pau Khan Khai cih pen ka sangah Southern Baptist Theological Seminary ah ka gelh ciang Zomi pa a kigelh hi pan ahih manin ah, tua bang dan a i hihna i gelh suk ding, gelh khin lo i ciangah gelh ni a ci ci mawk hi ve. A gelh nuam tawh gelh nuam lo tawh mawk hi ci a, i vek a gelh ni ci a kikunkun in kutkut lai ding hi a tua pen maw. Tua hi ciangin Zomi hi a ngei, hi kha ngei ci lo. Zomi i hihna pen gengen mai, gengen mai ding. Pawlkhatte bang a cimtak liangte hi mai ngei hong cih ding dong a gen ding. Tuate ei a pen ei sung teng Zomi hi a mate guai ci hi lo hi ei tua. Legally a leitung khempeuh mun tuamtuam zum tuamtuam ah hong kiciapteh nading a, tua pen en i phut theih nading lampi vaihawmna tawh khawmpi khatin nasia takin tua bang hih den lehang hih pen i tuate in ah nasia takin muibun ding hi ci ken, Pu Go Sawm i a gen pen tua pen a man hi cin ken mu ing. Tua ahih manin ah pentehna in a za lian khat peuh pen thukhual kei mawk a, i minam hihna i hihna lian khat ai a solid takin nong dinpih kei vua le tua pen a kik teh hong kidinpih nawn lo ding pai ve tamzaw ten maw. I hihna man taka gen ZCD bangin Chin peuhmah hi kei ung, Zomi hi ung, zong kibang kei ung, amau Chin hi ko Zomi hi ung ci sinsenna nong dinpih kei vua leh a tua ci sinsen teng i meng piak hi mawk hi ven tua. Tua hi ven. Ka khuapihte bang ken bawng khat ka gawhsak a tua tua ahi ven. A tua hi mawk hi ven. A kisih pan hi ta ve tawpna maw. I sih pan man a hing hi ve tun maw. Tua hi ciangin ah, ten he dektak ding tuate he lo zel dia maw. Lungsim lakna hi ve tuate. A sai ku e lungsim lakna. In kei thugente lungsim khempeuh pia pahpah kai ciangin tua khua nuamsa kai ve. Tuate zuau gamtat a kikhem nam la deih dek lo pah kai ciangin. Tua hi ciangin tun ZCD te bang amau MP guk teng bang, tu laitakin ah MP guk teng bang pen tua tawh kisai a tuma kum bang kha lai a dinpih bang cilte la hong dinpih suak dingin Kawl le Mang le bang kuate lakah ahihna uh mah hong ding kiltel dingin, no Chin maw a ci bang om leh khawng hi lo, Zomi ci-a laihsak zen dingin ah, tua ciang dong hong dinpih uh a leh, tua pen ei a nungah na nuih hiuhiau ding hi ve, na nuam mahmah ding hi ve. Tua na nuam mahmah leh dente a tam kik lamah amau nuam mahmah leuleu ding ahi ve maw? Tua ahih man i maban pen, kei muhna pen, a bang uh tua i kikupkhupna pen a general pi-a om mingmeng ding i hih leh kikup a kul lo hi. A specific taka a hi sinsen khata dinmun i neih kei leh mawk thukhual tawh na kisem thei nawn lo hi. Kisem thei mahmah lo hi. Tua pen datsi le tuihel a bang lian hi in, bangmah kisem thei lo hi na. Tua hi teh kiptak a i din sawm leh kician tak mah zong dinmun bawl kul hi. Tua pen haksa sa zong om ding hi, haksa sa teng pen den teng tel le haksa sa lo lel ding hi. Haksa sa teng le Zomi hihna a ai a uai kai ni loh teng tawh kalsuan leng bangmah mah tua ciang dinmun tung kei lua inteh. A lutang kham kei a, tuang khawng kei mah ama, a nih le thum a kitita, inn lam te a kitang pei kei cianga, a diakin ci leng tun i Zomi min sinsen tawh Tedim Tonzang Cikha a me tang teng tawh Kawlgam bup Hlutdaw sungah a kah bek hi hangin Falam Khalkhate me tang tawh kah lo hi hang ci theih pah ding hi lo mawk hi. Tua in i me tang omna hun pen sihpih ngiat ding, hinpih ngiat ding, a kisap le zong a din citaka din ding. Vengkim vengpam long zau kul din den lun kuma simawh dih lo bekin ah. Tua ahih manin ah bangmah kei bang bel tua i kikup den hih banga a forum i neih kei pen a hang pen makaite in deih khat nei hi hi lel hi. A ngeina banga nidang a dan kibang to den hi le forum zong kul lo, tua zong kigen lo den. Deih khat mailamah a kician zaw lai dinga i dinmun a om thei dinga ci a kideih hi kei leh a kibang ding hi le forum kul lo hi a ci kai ve. Kibang ding le forum kul lo hi.